Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 21 tarík September 2025, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Rohingyar mamela hál goríbolla zimma siní hóbor zahér gorá ókkol ahám buli hoiyé tojrubakar ókkolé. Arkanot ruki ókkol dukkót foijjé dhaktoror homir zoriya. Arkan Bangladec címat zordar lorái solér ARSA de AA-r mazé. Rohingya ókkol loi tokka tokka biccác banai zaibo hoiyé AA-ye. Hóboror tofsil. Rohingyar mamela hál goitté zimma siní niyai mozin hókke hók hóbor zahér gorá asól ahám buli tojrubakar ókkolé hoiyé, ziyán Rohingyar mamelaré noiya nozoriya loi daháibolla midiya ókkolóre, riportar ókkol, nomainda ókkol edde hifazoti tadarot goróiya ókkolé geilla háilla mutaliba goijjé. Hás gorí Rohingyar mamelat woton wapesi bon ói táikke de iín hifazoti sinta edde sandar tonkis ókkol cámil noiya nozoriya ókkol loi pec goríbolla midiya ókkolóre hoiyé dé. Ei mamelaré rosefán hál goríbolla boromboti rifiuji dostur wosul ekkánor zorurot buli Foreign Service Academyr rektor Muhammod Nozrul Islame hoiyé. Ar ére jiopolitikor hissá bicí ahám hoiyé, India, China edde aró dóñr ASEANor dhái ókkoló cámil asé, ei mamela yián aró 10 bosór loti tákit fare buli yó hoiyé. Lekin aiyédde UNor ijlasot Rohingyar mamelar hál ekkán neeli aibó hoi ummid ó goijjé. Insaf niyai edde woton wapesi iín Rohingyar mamela loi baza asé, zere takotolla jeto-jehed ekkánó cámil asé buli Dhaka Universityr dec-bidec taalukator associate professor Ubaidul Hoke hoiyé. Ar midiya ókkolor torfottí hákikotor hóbor ókkol zahér goríbolla edde Rohingyar mamelaré duniyar intezam ókkolor muúntu musolsol rakíbolla zor di mutaliba goijjé. Bangladece ítarar zimmattí bera borái zimma ada goijjé, ehón duniyaye sanda diya zimma lowa edde fuñza borat gorár maddiyomottí amol gorá foribó, ar riportar ókkolor zimmaré hóke hók edde pakka gorí zahér goríbolla ar Rohingya ókkolor abasore fáisala goríbo de ei zaga ókkolot foóñsaibar pakka goríbolla Bangladecor Chief Advisoror torfottí hotá hoiya Cofikul Islame hoiyé. Midiya ókkolé Rohingya somajoré jurum, nicá dabai edde adam códori ókkol loi bazai hóbor ókkol tulé de barbar dahá giyé, ziínor muthé Rohingya zimma no bout mamela ókkol cámil asé buli North South Universityr Political Science edde Sociologyr Professor Bulbul Siddikiye hoiyé. Midiya ókkolor torfottí Rohingya fura somajoré bura abu hísafe no daháibolla zor di hoi baade deriye thike de hálolla niyair hóbor tulon behód zoruri buli yó hoiyé. Rohingya ókkolé ítarar tuarik, rit rosom ar basi táki zindigi guzara goríbolla jeto-jehed gorár edde ummid loi ziyata tákedde somaj uggúa ítarar main moriyada, izzot kodor no háraibálla edde ítarar awaz cúp ói no zagói fán midiya ókkolor torfottí zimmaré pakka gorá foribó. Insáni izzot edde insáf niyair uore tamir goréde fottí surkí mamelaré deriye thike de bodolar uzu rasta bisái de buli RIBr Chief Director Faruk Wasife towajjo di hoiyé. Geilla háilla goijjé de boirok ibát Dhaka edde Koksbazarottí riportar 40 zonor uore cámil óiye. Yián óilde Dhaka Streamor riport. Arkanot elacor tojrubakar dhaktor ókkol hom óiye de yián edde dabai durusor rat óiye de yiánolla eriyar manúic ókkol dukkór samna gorér buli maincé hoiyé. Arkanot ehón dhaktor asé de iín muthé ekkán cóorolla kafi de, baki cóor ókkolot dhaktor homir zoriya sehétor mamela ókkololla bicí dukkór samna gorá forer buli hoiyé. Yar age sehétor mamela honókkán zodi óile nize tákede cóoror mazé elac gorí faittó, ehón tojurubakar daktor ókkol nái de yíanolla oinno cóor ókkolor mazé zai elac gorá foré, éreyó aáza goitté kórca ar hótara hífazoti edde ijazot namar samna gorá foré buliyó hoiyé. Arkanot injinor tel moóñga ói giyé goi de yíanolla hañsé asé de cóorot uddúa aite zaite lakálaki thiañ hórca ó buliyó eriyar maincé hoiyé. Daktor ókkol hom óiye de étolla cóor ekkánor mazé oinno cóor ókkolóttu yó ai elac gorá foré de étolla daktor edde ruki ókkolor mazé wokto hom di fare ziyánolla elacor mazé yó muckil ókkol feida óiye buli hoiyé. Ruki ekzone íbar biyaramoré daktororé fakka gorí hoóibar wokto nafá, mute 1 minit 2 minit fade ere zeddúr hoói fare eddúr hoóde yíanolla biyaramor fakka gorí elac goitté muckil óiye de étolla mute dabai di duñrai di buli hoiyé. Zínolla fura Arkanor mazé sehétor hissá bicí bura torika loi hóraf óiye buliyó hoiyé. Elacor zorurot asé de ítara biyaramor alamot hoói faribár age mori zagói de índila yó asé. Ar leiri forainna biyaramiya ókkol dabait rat óiye de yíanolla de dabai moóñga óiye de yíanor samna gorá foredde étolla bicí muckilot fori giyé goi buli sehétor adikari ókkol edde ruki ókkole zahér goijjé. Yían óiye de Western Newsor report. Arkan Bangladec címa Mongdor elaka Tombrur ere Rohingya hátiyari dhai ARSA edde Arkan Army AAr mazé doón larái uggúa soler. Muámika mukabela íba ARSA edde Arkan Armyr mazé larái soillé dé ziyán Arkan Armyr címar hífazoti gáñthire hámla goijjé dé inti cúru óiye buli hoiyé. Larái íba doóñr doóñr hátiyar ókkol estemal gorí maijjé dé yíanolla ehón aró zordar doóñr larái hísafe bodoli giyé goi buli címar elakattí hóboror zeraiya uggúaye zahér goijjé. ARSA ye címar hífazoti gáñthire furafuri takot loi zai hámla goijjé goi dé ere dunú dhaiyor mazé zordar larái soillé buli hoiyé. AA ye ítarar fóuj ókkolóre aró aní takot borái baade címar hífazotilla elaka saf ham ókkol gorér buli hoiyé. Ehón musolsol larái ókkol solér, laráir babote tofsil zahér goitté bicí muckil óiye. Larái ókkol Tombrur Bandak ar uttor dáke asé dé Ongsong fara, Cóulung fara edde ata añsé asé dé Mura mazé gellé 16 taríkottú lóti cúru gorí ór buli hoiyé. Bangladecór címa Arkanor e kule Cóulungor mazé biyakkúnottú bera zordar larái soillé. Elaka yíanot ARSA ye kúfiya rasta banaiyé ar ata añsé ARSA r torbiyoti biddahána yó asé buli hoiyé. Ziyánor babote Arkan Armyr General Tomre Nange yó Irrawaddy loi intarviu goijjé dé ere zahér goijjé. Ar Arkan Armyr gáñthi ókkolóre sairó dahottí gíri raikké dé e halotor mazé asé buli yó Tomre Nange hoiyé. Arkan Armye Bormar military loi mukabela gorédde woktot Arkan Armyr kabur nise asé dé elaka ókkolot hókumot edde cánti amonor diyan dedde e woktor mazé ARSA edde RSO ye hámla gorédde yíanor samna gorá forer, zínore Bangladecór ofisar ókkole hímayot gorér buli hoi ilzam ó lagaiyé. Rohingya hátiyari dái ókkole nafdóijja edde mura ókkolor inti Mongdo edde Budirangot goli hámla ókkol gorér buli AA torfottí Septemboror 19 taríkor din zahér goijjé. Yían óiye dé DMG r report. Rohingya ókkolore gosí loibálla Borma decór uore formandari, Arkanor uore wofadari edde cántir uore mili amol gorá óite tokka tokka biccác banai zaibar asé buli AA r Commander in Chief General Tun Myat Naing e Irrawaddy midiyare hoiyé. Bormar uore hoddúr wofadar de yían ar Arkanor uore hondilla wofadari goríbo de yían ar cántilla hondilla mili amol gorí zaibo de ín gorí baade toi biccác banaibálla hotáttu bera hákikot goríbar hoódde yíanor uore biccác banai rakíbo buli hoiyé. Ehónor woktót Arkan Armiye kabu gorí raikké dé Arkanor elaka ókkolot asé dé Rohingya ókkol edde Arkanor oinno koum ókkol koumi ar dórmor honó fozzot nái dé endilla taallukator mazé yó torokki óiye dé yián, sanda nái dé tolla refuji ókkolore gosí raikké dé Bangladecór torfótti Rohingya ókkolore wapes de faraibár iccá tákileyó decór bútore larái ar rat edde oinno mamela ókkol hál goríbat ir foóilla towajjo buli hoiyé. Ziyán Rohingya ókkolore wapes mataibár ehón towajjo di nofarér buli hoiyé dé. Ehón bicí iccá Rohingya táke dé Butidong, Mongdor elaka cámil fura Arkanor 14wán cóorore kobza gorí felaiyé dé AA-ye Arkan Awami Inkilabi Hókumot banai hókumot, insáf niyai ar teks luwa cámil awami sóhuloti ham ókkol cúru gorí gorér ar hókumotor hissár mazé Rohingya ókkolore dua cámil gorí ehón AA-r dhaáiyor bútore Rohingya adikari 5000or uore ham gorér buli Jeneral Tun Myat Naing-e Irrawaddy midiyar intarviur mazé hoiyé. Yián óiye dé Irrawaddy Newsor riport. Arkan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó dé yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.